Díobh a chairde níl mo cuileann anseo le uimhir a sé sa srá faoi CSS agus HTML. Sean siomh tá muid play leis, trí leathanach, trí pictiúr agus níor phléim muid an CSS fós. Cúpla rud lana suas an sulla dugam muid faoin CSS. An uair faoi dhearbh muid play le picturí agus chuirmuid picturí sa bhiltán íomhána suas an leathanach index agus an leathanach oideachas. Tá náisc dinta agam idir an dá linn agus tá rúnaí beag just lana suas le déine. Má bhreanímuid siúd an cód in Notepad++ agus an siúd an siomh tá muid gurí bhaint amach agus an trí leathanach baile oideachas agus náisc. Now, má bhreanímuid na náisc, tá muid hééis náisc go bhfuil hena hain ach rinne muid na cín thuas ag an mór anseo. Ní arna muid cín seachtracha sé sin a háigans go dtí siomh eile muid fós. So mar hampla má bhrúm sé an gceann seo an fiú má haim si go dtí náisc an gceann hain. Spáin muid iad cén chuil lena dhéine. So ní hastíonn ach seo daon seo href agus insna hús comógus a href chuann tú an URL. So mar hampla sin ceann le haid camera ar mhór hala na saoirsim le clia agus an text a thuchas a níos ná é seo turas fiúil 360 agus deire le é. So just déanam mé sin a hábháil agus déanam muid sin an pictiúr chuirteach mar eicinsibh image source agus iad an bhiltán íomhána seádí chunal beag agus siúd iad na náisc agus má bhrúm sé ar seo mar eicinsibh tógann sé muid go dtí an siomh seo leis an gamra ar mhór hala na saoirse sin é sin. So arás go dtí an siomh agus an rud céine baile lí ar Wikipedia, baile lí ar Google Maps agus tá an píosa text sin a chuirmuid annig an tús is é seo leathanach na nasc tá sé sin le bhaint againn. So céirtar go le rá mar sin tá just is de sé seo beidir le léiriú díobh cén chuí le leathanach legan amach i gceart. So má bhreanímuid seo tá paragraph againn. An paragraph ná áit bhfuil na pointí orchor le go pointí orchor sin UL. So an rud am chuine tá mé chuna chuirteach tá mé chuna táblaíteach agus taobh an UL sin againn tá LI agus an sin an LI hain ná an href seo agus an sin tá deire le A agus deire le LI. So fecinn si an chuí go tú ná rudí a bhogad isteach. An rud céine LI bogad muid isteach é agus deire le LI agus LI eile mar eicinn tá an URL sin an aga agus an sin deire le LI deire le UL agus deire le P. So bheicinn si slí go sé matcháil suas sin tús an P an sin agus deire an P goún céine tús an UL deire an UL tús an LI seo deire an LI tús an LI deire an LI agus tús agus deire. So tá muid an feicáil go ar bhogad muid rudí isteach dúsáid mis an ochar tab a déta just cúpla spás a bhrú bud gúil siad faoine chéile agus níon sé sin aondir fir teachas go bhfuil an rud níos in leite. So sábháil refresh agus fecinn sin gúil sé sin na gobar. An rud eile le talamh déine ná an tábla seo ar an leathanach baile. Ní arna muid an chuí a chuireann tú tábla le chéile ná
chuir me seo isteach tar éis an paragraph atá agin so siúd nach chuid tá leanach bailí go leir so níl an tábla istí so an clib le haid tábla chuir isteach ná table a ríis ní drocht leachta é chuile de chuir tíbhas go paragraph so sin tús P agus deire P tuairfí deach sé rih deire body so be seo mar an rud fiar ar an leanach tús table agus deire table just bring me return good or motion seo so is building the mesh when I can these are Scala tús table deire table now tá tíbhas table tá elementí difriúla so ceann gan rudí ná bíon row ag chuile tábla agus an beidir ríis go tabála meisteach ag TR agus deire TR sin tús agus deire row sa tábla Nis má chuirmse isteach tíbhas an TR tá TD ní teachta dála ach table data so an teach a bhí agin ná teideal agus summary so teideal agus copy and paste again and shot teideal agus summary selenition a ábhar agus déanamid refresh an shot agus ní dámad spás and just scroll on my sheets so sin an tarata air tuairfí deir ní léin as an tábla tá lína timpeall an tábla ní léin lína le feiceáil anseo tá sé ag an table é hain má mé ag mai lín le feiceáil an default ná nach mai tréad ar an border agus tá ná an cecho tiobhas atá an border a thucrú mar luach so an ceann is tannaí atá ná a hían tá sábháil refresh agus sin ar border le feiceáil so leanan an pátrún seo aráid an copy and paste le am a hábháil ar an hain le gach row tá rá colún chuna bheith ann mar tá rá fís a sonra atá an so tá an tír déanra ard éire tír déanra ard there agus na cínte an ard there sin as data so just generate sábháil ar sin refresh so like tír déanra ard there agus céirta an éire no éire figure céint láidir sé dá hían agus so sábháil refresh agus fecinn sibh an tar na tuairfí deir sa gan se tá an heading nó an ceann teideal agus summary tá siad bold so in none TD má úsáideann tú TH le haid table heading in none just data arian D go TH an row sin an slash in agus refresh agus fine woods so they nas na go tír déanra ard pair tír okay my dermot undo control Z for my ray leis an so just tá row brushing tá stop agus so teideal agus summary
teja rosh give them a copy and paste teja agus summary agus murder th agus sawa agus refresh. So sin é tugann tú vision le border tá rudí eile nó cell padding, cell spacing agus beidir gur deis é sin actually le leabhar per second faoi W3schools. Tá me an fuinneamh nua oscailt an seo Chrome, just Control N agus W3schools.com. Mar bhfuil si bit daithí ar seo hana bechear goach seo an áit a ain tú amach chaoi le HTML a úsáid. So fecinn si an seo tá learn HTML agus an sin dá metha géir fáil amach faoi mar hampla HTML tables. Tá samplan seo agus tá try it yourself tá sé iontach ar liug try it yourself examples, how to create tables in a HTML document, table examples, effective table border 1 agus dear gan rud a bhí muid country in sin tuki plain siad in HTML tables and the border attribute to display a table with borders, plain sheet headers agus in sin tá more examples, tables without borders, bhaint ar úsáid as tables without borders nu bhíoch leathanach a leagin amach ní bhfuiltar sin níos mó captions agus an sin mar ecinn sibh tá cursís ar go leorgan is am ábhrúm sé ar an tag table tain sé isteach browser support agus fecinn sibh na tréithe dúsáid muide border ach tá go leor cín eile BG colour, align, cell padding, cell spacing chuideach go tá si seo ag imeacht so cilíonn deprecated in HTML car.cnáide nach multaréis sin úsáid níos mó is CSS atá ceapaí rudí mar seo lámh se is látá not supported in HTML5 so just cuní súil amach le haid chuid gona rudí sin ach taigi a dahi ar W3schools má bhrúm sé HTML an seo tá references agam so tú an mar hampla HTML tag reference agus tá na tags a liú go támuid HTML play cean chuile comment a dhéanamh rud nar fléimmuid fáimach faoi doc type pléite A agus go leor cín nachhfuil pléite chuideach go an nua mar ghuiála HTML cui so sin an ceacht mórneo taigi a dahi ar W3schools.com sin é an ceacht.